Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye dé, inor babote Bangladecóttu hokkán hóbor nelaiyé, Bangladecór midiya yadde, Bangladecór BGB torfóttun kessú hóbor nelaiyé dé dahá zar. Yar baade Mogor midiyattun kessú ARSA loi Mog bagi loi maramari óiye dé, inor babote hóbor nelaiyé. Yar baade Rohingyar bútore zibá niki ARA hoiyóre asé, Arakan Rohingya Army, ar kessú Navigation Group hoólla. Ibá loiyóre Mog bagi loi maramari óiye hoódde endilla kessú hóbor faa giyé, yar baade aró oinno oinno kessú hóbor asé. Aziya tarík óilde 11 tarík Októbor 2025, din óilde cónibar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde goto háliya Bangladecór hár uggúa midiyar mazé beca beci yián viral óiye dé dahá zar hóbor. Hóbor óilde endilla ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre ziín niki maramari óiye dé asé, inor douran endilla uggúa gulir gula Bangladecór ekule aiyóre, yáni Bormar okule mani maramari óiye, endilla gulir gula rahaiyóre aiyóre Bangladecór border bai ziyán niki endilla Rahmot Bil hoiyóre asé dé asé yá. Ei yiánottú Ukiya Kossa Bazar Rohingya refugee camp or mazé uggúa morotfuar gam mazé zaiyóre foijjé goi, yián héçe zanaiyé. Toi yar baade bái enol aró zanaiyé dé, éçe zibá niki ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye hoódde asé, Bangladecór midiya lekí dé yián hoódde onorare yá. Hoódde Bangladecór ekule border elakar mazé táke dé ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítara hoódde hoiyé dé motabek hoódde raitor 11 wattu dóra dóri óre hoódde endilla foóñittar thaim 2 bazi 30 minit foijjonto hoódde ziyán niki Falong Hali hoódde asé Bangladecór ekule, e zaga yiánor maincé fúinno hoódde endilla zana giyé. Buijjó niya? 3 góntattú aró bec bec maramari. Yar baade aró endilla Falong Halir endilla uggúa mani, zibá niki endilla, añárar eçe Attáramu, Kathá Uciramu hoódde dhoilla borilla endilla óbode eriya. Zibár nam Gofuruddin Choudhury hoódde yá. Tañr torfóttu hoódde Bangladecór ekule hoódde, mani ziín niki manúic ókkol accíl asé, ítara fura rait furai félaiye dé hoódde dhoror mazé, de urgumor mazé. Kiyólla hoódde hoilé uçé hoódde beci beci bodda bodda maramari ókkol soillé dé, inor hátiyaror, ek lombor mazé awaz aiyér, ar ek lombor mazé honó tháan no fai, añárar ekule aiyér, eçe añárar gat furibó goi, en hoiyóre hoódde beci maincé dhor aiyér hoódde hófor zoriya gúm zai no fare, en hoiyóre aró zanaiyé dé dahá zar. Yar baade ar hoódde añárar zankari motabek ziín niki maramari ókkol soledde asé, ín hoódde endilla, mani ARSA adde Mog bagi loiyóre maramari yián soledde yián hoódde añára zani faijjí. Ar hoódde zibá niki ítarar maramarir zoriya hoódde sidá Bormar ekule Bangladecór ekule aiyér uggúa morotfuar gam mazé, gulir gula foijjé dé asé, morotfua íbar nam óilde Muhammod Yaser. Toi Yaser hoódde íba ziyán niki Ukiyar mazé Rohingya refugee camp asé hoódde asé, camp 12 hoódde, camp 12 mazé táke dé endilla uggúa Rohingya íba en hoiyóre yó zanaiyé dé dahá zar. Te háir, íbar zibá gulir gula cóo, íbar feçor mazé mani beci honó mori no zagói íba, feçor mazé zaiyóre foijjé goi, feçor hañsa bái giyé goi dé endilla kessú fothó mothó yó dahá giyé dé dahá zar. Yar baade ehón Bangladecór BGB torfóttu kessú hóbor zanaiyé inor babote. Te Bangladecór zibá niki BGB asé, yáni Border Guard Police zibá asé dé asé, ítarar torfóttu yiántu hokkán endilla Bangladecór ekule ziín niki manúic ókkol táke dé asé, ítarare mani furafuri security mani guarantee diyóre hoódde ki Bormar ekule ziín niki maramari ókkol soledde asé, inor zoriya añárar Bangladecór ekule honó kisimor hótara aái no faribó. Ar añára tight fit goríyore raikké Bangladecóre, ba ar añára zimmadari añára adai goríyore hoiyóre Bangladecór BGB torfóttu hoiyé dé dahá zar. Ítarar ziín niki Bangladecór Border Guard Police ókkolor ziín niki ítarar post ókkol zaga ba zaga, yáni Bormar de Bangladecór border elakare tight fit goríbar somot ítara ziín niki hefazoti zede asé, íbaré endilla ítara tight fit goríyore ítarar zeddún niki force ókkol, mani border guard, army ókkol asé de asé, ítara ítarar duty mazé lagai diya félaiye, ítara fura mani duty furafuri goríyore ítara adai gorér. Yar baade ar ziín niki Bormar ekule maramari ókkol soledde asé, homottú hom háñttan háñsa háñse fara ókkolor mazé Bangladec ekule mani hótara asé hoiyóre hoór, mani ziyán niki endilla ítara hoiyé de motafe ziyán niki Rahamot Bil hoódde asé Bangladec sáte Bormar border elaka yíanor mazé. Yar baade ar ziyán niki Damong Hali hoiyóre asé hoódde asé yían, yar baade Theng Hali hoódde Bangladecor ekule yían, yar baade Baluk Hali hoódde asé yían, buijjó né? Ar Falong Hali, yar baade arekkán ziyán niki Bandorbonor mazé, Bandorbon adda ukiya, ziyán niki Tompiu hoiyóre, ziyán niki Fosim Fara hoiyóre asé de asé, Tombur hoiyóre, buijjó né? Iínor mani atar hom mazé riye buijjó né, yar baade ar ziyán niki Naikkonsori hoódde asé, yíanot óite endilla hoókkan zaga Bangladecór ókkole mani hótara asé, uçé maramari ókkol sodde yíanor zoriya Bormar ókkole. Lekin e zaga ín bekkúnor mazé Bangladecór ziín niki hefazoti fors ókkol asé de asé, íinoré tight fit gorí ore rakíyen hoiyóre zibá niki Lieutenant Colonel Kazi Mahtabuddin Ahmad, zibá niki endilla BGB r uggúa commander battalion 30 nomboror buijjó né Ramur. Ei battór hottú endilla mani ki no hoiyé de motafe Bangladecór media ókkole lekédde dahá zar. Toi yar baade bái enol endilla ziín niki ehón maramari ókkol soledde asé, buijjó né? Iínor zoriya endilla Mog bagi ókkole beca beci Bangladecór ziín niki border guard police asé de asé, ítarar yó endilla hosúri dedde dahá zar, mani ítarar koumoré suk bandibálla buli ore. Asól mazé Bangladecór hókumote BGB honó kisímor honó support no der, onora hoi faro. Yar baade ítarar koumoré mani ítararé hóraf banaibálla kucíc goredde dahá zar. Baháir zene bok, ARSA torfóttu hoiyé de motafe already beca beci Mog bagi ókkolore, 9 October or din rati ariya buijjó né, beca beci Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsaiye hoódde zana giyé. Ar Mog bagi ókkol ziín niki Bangladecór ókkol toddú accíl, ziín niki Bangladecór fahari elaka ókkolor mazé Sakma, Marma, Ciyamfol, Kira, Dhoila Borila namor ziín niki asé eriya kuir ókkol, íin oddó zaiyóre Mog bagi loi miliyóre endilla goríyóre maramari goijjíl buli hoór. Te maramari goillé yó Allar rahmot loi, Allar modot loiyóre ítararé Allaye kamiyab goijjé. Bolke kessú kessú endilla fúna giyé de, e kuir bagi ókkolor mora lac añárar eçe maincé uwa, bairá dholor thaimor mazé hodda ókkol aní aníyóre thala duwa. Endilla óiye hoddé hoddé asé kessú zagar mazé. Toi íinor babote honó lamba detail hoi no farir. Toi háir, Mog bagi ókkolore already ítarar torfóttu hoiyé hoódde, hátiyar sora tuáñra zodi aiyódden hoilé ítarar mora lac faiba. Agor zodi hátiyar loi aiyódden hoilé eçe mora lac ókkolor thalor mazé tuáñrareyó thalaiyum. Buijjó né? Te en hoiyóre hoiyé hoódde. Te edin na, Mog bagi ókkole Mog bagir mora lac loito giyíl hátiyar loiyóre. Buijjó né? Hátiyar loi giyé de étolla íinoreyó jahannamot foóñsai diyé. Te étolla buliyóre ARSA torfóttu age tará warning diyóre hoódde dahá zar. Te háir bái enol Mogor media ókkole dhoilla bodhoilla mani propaganda ókkol beci neeladde dahá zar. Te for example hísabe hoitó sadden hoilé Mogor media lekédde re, eçe Mogor hoggúa media mazé hoó dhoilla goríyóre lekédde dahá giyé, ehón íin hoi no farir, edún lamba cura. October mac, mani soledde October or 8 tarikor din, ARSA de hoóde Mog bagi loiyóre mani maramari óiye hoiyóre Mogor media kessú hóbor lekér, ziínor mazé hoóde beca beci hoóde ARSA r member ore hoóde mari félaiye, ar beca beci hoóde gáli óiye, ítara hoóde dáiyore hoóde Bangladecór ókkole dáiye goi, yar baade ítara dái baade hoóde zetará duk faiyé de asé, ítara hoóde Bangladecór ziyán niki Chittagong or hospital asé de asé, eçe hoóde dabai gorér, elaj gorér. Yar baade aró dhoilla bodhoilla kessú lamba cura kaháni hoiyé de asé bái enol. Íin húnet gún fua no forer, ehón osol hotá hoódde no hoilé Mongdur uttore kessú ehén zaga asé, tuáñra fúno ora. Hoóde military re mariyóre Mog bagiye control gorédde elaka edún town asé, en hoiyóre hoóde no ne Mogiya. Endilla Mongdur uttore hodún en en zaga ókkol asé, yar age Mog bagir member ókkol Mogor, mani, gáñti ókkol íinor mazé Mog bagi ókkole mani ki goittó, control goittó, yáto sóolito. Íinoré mari jahannamot foóñsai baade Mog bagi sóra endilla gáñti boni giyé goi diya asé, mani ehón Mogor media ókkole hoódde dahá zar. Buijjó né? Hoóde musolmanor hátiyar dóroiya, dóroiya ókkole control gorédde area ókkol ziín niki asé, iínor mazé hoóde awam public ókkol hoóde zaite aza goittó, lora sora goittó hoóde beca beci dhor ar hófot asé en hoiyóre Mogor media ókkole hoódde dahá zar. Asól mazé ARSA r torfóttu Ustad Háled or torfóttu hoiyé de asé, añára control gorí de, añára así de zaga mazé zodi tuáñra aiyódden hoilé honó kisímor hóf sora, dhor sora aza gorí faribá, lekin Mog bagi ókkole zeçé niki sóole de asé, Mog bagi asé de zaga ókkol asé, éçe zaite tuáñra báfa foribó beca beci kiyólla, Mog bagi ókkole mari, Mog bagi ókkole burai gorí añára ARSA r uore tuli de de, añára ARSA re hóraf banaibálla, yáni ARSA r hóf ziba asé de asé, endilla íin awam public ókkolor dilor mazé golai baade, mani ARSA re hóraf banai Mog bagi ókkol gom bonibálla ar fura duniyar nozoror mazé yó hóraf banaibálla buli ore Mogor media kucíc gorédde íin dahá zar. Háir bái enol, Mogor media ziín niki hoódde asé, propaganda gorédde asé, ARSA r edún member ore mari félaiye, engujjé ongujjé hoódde asé, asóle íin hákikot no, bokwas. Bolke Ustad Háled hoódde íbaré dó mari félaiye hoiyóre Mogor media ye propaganda nelail de onora dikkót asé, lekin Ustad Háled hoódde íbar, mani kec borabor dó íbare zohóm foóñsai no fare Allar rahmot loiyóre, endilla hoódde dahá zar uwa. Yar baade ARA hoiyóre zibá niki Rohingyar hátiyar dóre party asé de asé, Arakan Rohingya Army en hoó de eriya, buijjó né? Íba loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye en hoiyóre kessú Mogor media mazé yó dahá zar. Yar baade ARA re, RSO re, baade endilla dhoil aró oinnainno party ókkol ziín asé, iínoré support goré de. Ítarar page ókkolor mazé yó lekké de endilla kessú hóbor dahá zar. Yáni 9 October or din, buzí faijjó niya? Endilla 10:30 bazottú dóra dóri 12 baze foijjonto Mog bagi loiyóre, endilla ARA loiyóre, ziyán niki Arkanor mazé tomburu asé de asé, tomburur atarafar mazé maramari óiye hoódde zana giyé. Te lekin ítara zibá niki maramari goijjé hoódde asé, maramari íba ónor zoriye endilla 20 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi. Ar yar baade beca beci gali óiye hoódde endilla yó zana giyé. Te yar baade endilla ítara aró dhoilla bodhoilla lamba cura beca beci kahani ókkol lekké de dahá giyé wa. Te ítara nizor baf darar din na, ziyán niki zomin asé de asé, hókolla ítara lorai goríbo, buijjó né, hókore wapes furafuri aníbo, buijjó né? Yar baade ar ziín niki ítarar, mani Rohingya koum ziín niki asé eriya, ítara hámica abad ol abad héçe Arkanor mazé cántir sáte táki fare de, endilla goríbo. Baade endilla beca beci lamba cura lekké de dahá zar házir báinol. Ar ínor babote añí hoi no fari hoddúr, buijjó né? Te ítara leké de hísabe añí, mani ítarar media mazé entu saiyóre onorare zanaiyí. Waki zodi sóiyi sóiyi zodi endilla goijjé no hoódde hoilé, yián beci kúcir hotá hás goríyore. Yián tu warauri hoggúa lorai ókkol soler de ér bútore ARSA uggúa de fuana hoór tuáñra zano. Lekin noya goríyore, zibá niki Islami Mahaz hoódde íbaye edinna maramari goijjé hoiyóre uggúa video daháiye de dahá giyé already. Tin zon Mog bagir member ókkol motorcycle ore hámla goijjíl de. Ín baade endilla ya ARA yó maijjé hoódde fúna giyé, yián 100% añí yakinor sáte hoi no faijjum, házir báinol hoi. Ítara hoódde yián onorare zanai diwa. Buijjó né? Yar baade RSO r torfóttu no hoiyé, lekin RSO r torfóttu hoóde Rohingya koume biccác no za, kiyólla hoódde hoilé ítara hoóde fraud, dagabaz, ítara dúka doiya Rohingya koumore. En hoiyóre hoódde dahá zar, hás goríyore añí hoiya no ín, Rohingya koume hoódde. Te añí ín kiyólla hoódde hoilé edin RSO r torfóttu endilla hóbor nela edin añí ere buzái diyé onorare. Lekin beci maincé endilla añí ziín niki hoiyé de asé, ítara fraud, dagabaz, ítara lorai goijjé hoilé añára biccác no zaiyum en hoiyóre maincé hoór. Ítara zodi sóiyi sóiyi lorai goijjé de hoilé Mogore mari baade RSO r member ókkole video sáte, photo sáte, ar zare maijjé de asé ítara siyara sáf gorí daháiyore, endilla gorí ore zodi video gorí de hoódde hoilé, e thaimor mazé hoódde añára biccác zaiyum de en hoór bolke aró Rohingya koume hér. Añí de nize dua gorí añárar ziín niki dhanda dóre báin ókkol asé, zedún ARSA hoó, RSO hoó, Islami Mahaz hoó, ARA hoó, aró ze ze asé eriya, buijjó né? Te sóiyi sóiyi nizor koumolla lorai goríbolla añí hámica dua gorí tará. Etta hátoi no faillé yó, ezzone eddíkattu eddíkattu óile maro, lekin nizor báiyaindóre ezzonore ezzone nuksan no hoó saiba. Yián beci ehem zoruri de. Assalamu alaikum.